Ja aga nüüd minuga siin Paidelinna meeskonna peatreener Vjatšeslav Zahvaiko. Kuidas sa ütled, võitsite te punkti või kaotsite kaks? Jääme rahule, et see miinimum eesmärk sai täidetud, et me siit kaotsega minema ei lähe. Et see punkt on ka okei meie jaoks tulemus. No. Et üritasime kõik anda selleks, et kolm punkti võtta, aga etteheited ei ole, sest me mängisime ikkagi maksimum oma võimetel. No teisel poolel Kalju keeras natuke rohkem nagu seda vunki peale ja oli neil võimalusi rohkem peale lööke rohkem. Kas te lasite neil mängida või ei tulnud nagu kuidagi? Ma olen nõus ja et teise poole algus me ei saanud kuidagi mängu sisse, et oli selline periood, kus me pidime natuke rohkem kannatama ilma pallita mängima ja nemad olid rohkem mängus sees ja see omakord andis neile võimalusi standardit, et seal oli mõned nurgalöögid neil kohe järjest tulid, et aga mida aeg edasi tundus, et see väsimuse foon hakkas nagu tundma andma neil ja meil just kui oli seda lisaenergiat ja see läks natuke teisele poole, ehk siis meie kasuks, et teise poole initsiatiiv oli juba lõpufaasis oli meie käes, aga kahjuks jah, meil jäi nagu täna puudu teravuses seal ees ja täpsusest ja otsustusvõimekust. No tõsi ta on, et nüüd on kolm mängu järjest sellised mängud, kus te ei ole võitnud, tõsi kaks on väga tugeva vastasega olnud ja siis Kuressaare viik ka, et kas sa näed ka, et on nagu põhjust võibolla natukene muretseda või mitte? Ei näe. Muretsemine, mis sa ikka muretsed, et me ei kaotanud ja Kalju on tugev ikkagi tiitli pretendent, vaatamata sellele, et nende uue algus ei õnnastunud, et seal on palju mängumehi ja ma arvan, et meil ei ole vaja muretsada, et me tähtis on, et me tervetena püsime ja head meelt valmistab see, et paljud vigastatud mängijad on kohe nagu naasemas, et Edgar üle pika aja saime teda kasutada, nii et vaatame ikkagi positiivselt edasi. See on hea, aitäh Slava!